Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dec bidec TV sóinna, fúnoinna, binain beggúnore salam ar dua. Allah onorar ze ziyán mazé asón, iyán mazé sehet afiyotor sáñte rakók. Añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aziya en honó hás hóbor nái. Hóbor ziín fottek gurúfor moidde aiyér ba fottek zone vidiyo banaiyóre nocór gorér iín. Aziya kissú monor duk dorot koumor hálot dekíyore, nizor hálot dekíyore, nizor bondú bandób ólor hálot dekíyore ze koumor duk dorot dilor moidde foida ó zeddúr asé eri, iínore onorar sámne cíyar goríbolla buli, onorar loiyóre tabadola goríbolla buli onorar sámne aiccí. Asól hotá óilde, añí eddur midiyar ba endilla saháfotor manúic no, kintu goto kissú bosór lóti Hindustanor moidde así, Hindustanor hálot NRC loiyóre zebábe óiye, to Allah subhanahu wa taala zeddúr toufik diyé, to madares ól, jamiyat ólor moidde hédmot goijjí. Te ehón hálot bodoli giyé hísabe nizor fecáyo bodola forer, nizor hédmotor mojalat ziyán dhong asé, yíano bodola forer hoiyóre. To social midiyar moidde aiyóre ziba Dec Bidec TV hoi senel banaiyí, ibar maiddome kissú hóbora hóbori tulatuli goillé, ziyánor dara feçor kissú entezam óile, abar Touhid senel ziba asé, ziba loiyóre akida ól, touhid edde ar sóhi akidar mosail ólor hotábattá hoó za. Kintu lagatar 2 mac, 2.5 mac foijjonto hóbor ól sailam. Kintu thenna fottúloti loi website ól gúri sailé beci córmindogi ehsas ó. Córmindogi e hotálla ehsas ó de, bair decór hóbor hoilé yíanor dara añárar faida ki óibo? En hoiyóre koumor hóbor hoibolla, koumor hálot ki guzorer, kemfor moidde ki guzorer, Saudi Arobot ki guzorer, oçé ki guzorer, Malaysiat ki guzorer, to Indiyar moidde ki guzorer, ki hálot soler, iín zodi hoitó zaile age mutala gora fore, mutala goitto gele, foitto gele, e fothúgan soón sai onora. Iba Lalu Hakku Ziya, Nur Fatema afa, Septemboror 22 tarikor din ibare gereftar goijje thenna fottú. Iba Ledar 24 nombor Rohingya kemfor Lalu Hakku hoódde ibar zerfua, somboboto zamai Bangladecor estaniyo, ziyan, ziba Yusuf buli hoó zar. To boyos aijjó beci no. To onora sóbi deite laiggón, boyos cúdu 22 bosór. Uggúa 7 maicca dudor fua loiyóre, teblet loiyóre, 19,500 teblet loiyóre dóra háiye. Hákikot za óibo, kintu hóborottú aiyér. E 22 bosór boyosor moidde, e boyosor moidde, e gura buibattú endilla teblet fosar gorónor somone. 7 maicca uggúa fua, dudor fua. E boyosor moidde górot zaiyóre fuare dud tábaibo, fuaindor bafore hédmot goríbo. E boyosor moidde aiyóre eibábe teblet bebca gorer, teblet fosar gorer en hoilé, nizor mojburir dara gorók ba faidalla gorók, kintu koumor bonnai ór. Illa areggúa sóbi soón onora, Abdul Cukkur hoiyóre, iba Kutufalongor. Iba fulice dóijje, onora sóbi deite laiggón. To e Abdul Cukkur iba dóra foijje de ki loiyóre? To eddur anik ciyabacor uggúa bonduk, ar ekkán ó nelai fare de suri hodin asé dua, tinnúa guli, ziín loiyóre Arkan azad goríbolla boi táikke. Asóle iín sóhi manúic no, iínottú no Arkanor dorod asé, no Arkanor manúicor dorod asé, no Arkanor manúicor izzot sommanor fikir asé. Ítara óilde gunda canda goríbolla Kutufalong kemfor moidde 1992 taicce, 91 taicce en hoiyóre e ciyabacor eddur anik iín daháiyóre, ó kissú koumottú thiañ foicá lutfat gorón, cónno fati dhaháti gorón, e moksode iín raikké de. Noóile íba loiyóre zodi dec azad goittó, tóile íte eçé Kutufalong kiyólla boi táikke? Yar fore ó saidottú sailé abar eddúr lamba dari loiyóre Saudi Arobottú uggúa fool maiyafua zibar kissú sáaijjo sohojogita goríbolla bidiyó giya goijjé, íbar e abar arek dóronor giya goré. Thiañ diyum, giya riyal thiañ hodún goni goni óre dahár. Thiañ diyum, toré yó diyum. Yáni ze vidiyo gorér, kol gorér, ítara hoódde toré yó diyum. Ekki óre dahásé na. Bout dinor endilla san suroj no dehídde. Te ei somosto jinis iín deíle, arek saidotte zaiyóre oçé e obosta, eçé e obosta, to koumor e hálot iín deíle, eçé ki hóbor hoibó, córmindogiye faní faní ói zaito mone hoó. Te eibábe zodi añára solidde óile, hálot ki óibo? Ek óilde añára e hotá sinta gorá foribó de ki, dumozzi. Aró zodi oi obosta óile yar baki ongcó añí no hoóir. To nizor théngor tole meçi nái. Bangladecór Bangla zubanor moiddé ekkán hotá hoó, কিছু ঘটিলে রটে yián hoó. Yáni, tablet loi dóra foijjé yián hoibolla, hattúc loiyóre, ciya bacor giya loiyóre dóra foijjé yián hoibolla, kissú no kissú to ówa foribó. Abar o saidottú sindikétor hotá aiyér, tablet loiyóre cónnor bebca, en, un, Kutufalong kempor befare. Ziín aiyér, iín Rohingya koumolla beci córmindogir hotá. Nizor decót táiyoré za kissú gorí no faron, azadi faiyón hoiyóre, Bangladecór giyar moiddé aiyóre, kempor moiddé faárot tuilla táiyoré, zedin hurafat, bodmaci, zedin gundagiri, damicai zedin asé, ba ayyaci zedin asé, edin bekkín gorí loir. Ziín añára dulabái ól Bangladeci zará asé, ítara deíle hoói hoóiyoré áñce. Facebookor moiddé mazé moiddé Bangladeci báiyain loiyóre torko bitorko ói zagói. Ítarattu fottek jinisor háiye háiye dolil ól asé. Rohingya maiyafuain ól kibábe soler, Koksbazar hotónot zar, hoitor basar nang gorí rasta rasta kibábe íte táke beggínor fothu ítara estániyo óle loi raké. Yárfore dhail soil besibólla hoiyóre estániyo ól loiyóre zeibábe somporko toiri gorér. Yárfore zaiyóre BDR edde cénabahini ól loiyóre zeibábe, ba BDR edde cénabahini óle golot faida tulibólla zeibábe Rohingya maiyafuain ólore estemal gorér. Iín eçé ailé fefar fottrikar moiddé dekíle, iín fosar goittó zai, iín nokol goittó zaile, fefar fottrikar moiddé e somosto wakeya ba gótona iín deile nokol gorón to bout duror hotá, iín foille córmindogi hásel ó. Iín sailé fefar fottrikar moiddé e somosto Rohingya refuji iín sailé sukóttu faní aiyónor sáñte sáñte mukór moiddé hoot dito mone hoó. Añára zodi ek toki dec nái, nizor decót no, oinno decór moiddé ziyór mazé así, yían mazé bála gorí tákon accíl dé eçé, nizor izzot somman nosto no fán gorí tákon accíl dé eçé, añára eibábe zodi aiyacit edde, eibábe zodi bodmacit, eibábe nizor gairot añzai félli dé óile, eibábe nizor izzot ba koumor izzotor forwa no gorí dé óile, añára ki e hotá acá gorit fari? Allah subhanahu wa taala añárar hálotore bodoli dibo. Añí foila cúrur moiddé nizoré hétab goijjum, yárfore zará báiyain fúnon, honikka añár ducmon no, Rohingya báiyain, koum, fottek zagar moiddé zeibábe hórabi ól ba bodnami ól ór, ziín añárálla ekkán ekkán rekod óiyoré boói táker, ziyánor duara zatisonghor ze UN Assembly zaiyóre Rohingya ólor befare hotábattári hoitó zaiyóre Sheikh Hasina ki hoitó sar? Óde itaráre beci din rakónor duara itará dhoilla bodhoilla oforad ól, jarayem ól, kraim ólor moiddé mubtala ór. Te kraim ólor hawala UN Assembly foijjonto diya forer. Tóile yáttu aró córmindogi ar ki asé? Gairot, begairot illa óile yáttu aró hotá ar ki asé? Añáráttu ze gairot nái, yíanolla buli yáttu aró hóraf hotá ói no fare. Fottek zagar moiddé Bangladecór eén ekkán fotrika nái, ze fotrikar moiddé fottí din Rohingyar ekkán no ekkán hórabi no sáber. Yían añárar biruddé sázec óile ók, ba añí hoiyí de endilla Bangladecór ze mokola asé, কিছু ঘটিলে রটে, kissú óiye, sair ana óiye, yíanor 16 ana hísabe dahár. Hás gorí Teknafor Háfez Kacim zibá asé, íte sole de Rohingyar thiañ loi. Íte Koksbazaror Rohingya kissú modorasa ólor moidde oditor toditor hoiyóre thiañ loi sole. Íte Rohingyar kissú faile, iínoré thaniyóre ekebare zeddúr fare eddúr lamba gore. Allah hedayot douk. Samne samne bout hotábattára hoilam, kintu hono ham no. Añí nizoré ar Rohingya adoror bái boinain, izzotdar bái boinain, beggúnoré e hotár nosiyot goijjum de ki, añára foror decór moidde así, e decór moidde zebáfe táka fore, kanun mani táka fore, uggúa rifuji zebáfe tákon sa, ibáfe táki, nizor decór moidde zaibolla kibáfe zait fariyum, nizor decót zaibolla ki gorá foribó, endilla hákiki ham ziín asé, asóli ham ziín asé, íin goríbolla, íinolla báfibolla kucíc gorí. Ibáfe foror decór moidde ba foror áñcor moidde gúri gúriyóre bafor háyat gelo, nizor háyat zaibo, yar fore nizor fuain sáindor háyat zaibo, nati futi ólor háyat zaibo, endilla lati hái háiyóre ar hotodin táikkum? Gairot táikki aiyé né saiyé na. Homassóm decót zaibolla kucíc gorí no failleyó, arek zonor decór moidde kibáfe táka fore, arek zonor áñcor moidde kibáfe táka fore, yían ekki cíki fari né saiyé na. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré buzíbolla ar amol goríbolla toufik douk. Nizor edde nizor koumor izzot sommanoré hefazot goríbolla toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.